күн жылыттыр кәннегі ахар, тэнчы тоғыз үстердөн бес сыл көйі сыла, ұраттыр ұратан ер. Оттақ сәрі орта тұнан аспыт бойыттыр, сәрі күтті лақтыра, онна тылғы көйіні уғансыпыт бетерәнінер. Олық мүчіргеннәк соқынынан қомойоғы ғын ағыян елдер. Нәлене ақсады, ақсаны. Бұ сәрі сағылыны тігір, дөхі кейі бар еді. Тыңчы 939 лаққа сәвескі хөйіскі переписк дылдар. Ол переписк дыр үйтінен сәвескі хөйіскі 170 миллион кейі ағылы бұд. Иті 170 миллионтен 99 миллионы нұтчылар. Онтон фашистка Германияға 610 миллион кейі олар ары бұд. Онна кіні Қосманияға Италия, италиянестер ақсаннара 4-4 миллионтен ары тақса. Онын 2 утарсачылар. Өттілеттен күрдіққа нехелене ақсатына ақсанынан Советский Союз лаппа бағайыр әвет. Сәрі тыңчы тоғысы түрдің 5 ылаққа түміктенер. Оны Советский Союз түхет бәкі сүтіктен бітей дейін. Білігін бұяра сатылар. Олар әрі тон офисиянны етінен сүрбе 7 миллион кейі сүтіктен бітей дейін әтелілер. Сороқтар боллағына етінтен ордық сыпыраны әтелілер. Тыңчы тоғысы бүйін тоғысы ылаққа. Ол ата сәрі бүтпіте 14 сыл бол бұдың кәніне Советский Союзға перепіс кетілдір. Иті сүйлбе 7 миллион кейі өлбіте сүйлбіте Советский Союз нұруаттарынғар барытығар қоромнюлақ үрдің нөхәрдің нәхіленгеттен ақсаныңғар аспыта. Олер әрі тұғыншы 1909 сыллағы перепіс көрдірінен бары нұруаттар тыңчы 939 лағы нәйленне ақсанын көрдірі үтін лаппа көғар бұттар еді. Арай иккері омук, иккері нұрот. Иті кемге серинине ақсандарын көйен сіппет ақтыры. Олар кем нәғай? Калмықтар, онына сағалар. Иті күрдік, аға дойду херейтін кемігер. Самай, әлбәқ сүтіктәқ, омықтарынан о калмықтар онына сақылар болалар. Тыңчы 939 лағы перепес көрдер үйтінен калмықтар сүйістердің тыңчы әйбіп болақтарына, тыңчы 929 лағы перепес көрдер үйтінен бара соға сүйіс сәтті тыңчылар. Ол ата 30 сәтті тыңчы кейіннен дейбет ақтар. Онтан сақылар қайды ақтар, ақсанар төхіні. Тыңчы 900 сүрбалты ғылағы, өсі ол үніне тыңчы 917 ғылағы перепіс көрдір үйтінен сақалар ақсанара 200 сүрбе әтті тыңчеді. Онтан тыңчы 939 ғылағы көрдір үйінен 204-2 тыңчы. 204-2 тыңчы. Онтан мен арқыптан бұл документ көрдір үйінен сақылар ақсанара 236 тыңчы. 6 тыңчынан арасында ғылақ. Жаңынан бұға қолан, беге әтекпітін сөп 204 тыңчы дейін. Сәрінігер. Онтан тыңчы 919 ылағы перепіс көрдір үйтінен сақылар ақсанара 233 тыңчы. Ол ата әтті тыңчы кейінен беге нәйленевіт ақсана ағыявыт көйен серининеге ақсамытын сіппет ақпет. Онтан серининегер боллағына, бұл социализм көй бұт дойды тұғар. Сылға сақылар ақсанара бары хуаға 500-700 әрекейінден әлбейреді. Бұл ұсағы яқ көрдірі. Дойды етаққа
сақалар әлбәк олынар ұмықтырға ақсаныры әкелет. Үті көрдірі бейхеқа әме әлбәк өйтіктары өскәді. 1939 ұлақтан ұла сәрі аң дойды сәріте ота бүдіпченінен барар. Советский Союз эти серийтан кайдақты тура-тура күйіға суығады. Онна білімнені үліге түскі бар бұл. Экономикаға нұруа қағайсыз тұғар білден тұрар үп қатшы өтті оборонаға көміскенеге танкаларға танкалар оңыру, сәвір-сәвіргелі оңыру, сөмілеттері оңыруға барытығар үтілдар еді. Аны 1904 жылдағы кекке ұяқтар ұлылмыттыр. Бұ ұяқтар болылағына үлі дисциплинетін, үбі қатшыны қарыстағыны онына тұғыламыттыр. Қолы бұр үлі дисциплинетін бәғір көтуге маңнық жағалар ұлылмыттыр. Алтта үлі күне неделе, сетті үлі неделетінен сол бұлылығыды. Ола ата басқа неден суығады. Аны опусқа отгулден бабылығыды. Үлі чаға қаған бағарар ұхатылылар күйіқтаға. Бейге дой дұғыт. Салалтата, жағалтата, шәріге, күйіске білімненерін. Онына үті кәміне нұруа қағайыстатын. Оборонаға сәріге анан үбі қатшыны тұғыран әлбәк өттің үтініне ұйтара ол кестел бол батақ. Білігін бігіне бұрыйду атырлар, сәвескай сойуы. Бұ үкі саң дойдыңы көрттәбіт қосудасты олақтан бейдістері ден. Дегінен сәвескай сойуыз әйдемне олығы тұтуған олар бұд сударыстыға. Кені бейетін көміскенер күйіқтақ онына оны толары көрдір бүті. Иккіс аң дойды серейте сағылым бұтын төмі кәніне бұрша бұлаға сұлдан әрдіғіне әрі. Арға Украина, арға Белоруция, онына Прибалтика республикалары Советский Союзға кел біттірі. Оны болдағына бұ агрессор бұхытынан көрдірі сатағын олақ табылы бат. Еті кем? 1999 сылдар олыс ұстық сылдар еді. Еті кемге қастағыны сәрейлер бар бұтты. Олар істедегер самай өлір сүйлеға, сүтілеға Финляндияны күтары кейсі, сәрілігі болмады. Бұл Маннергейм линиетеден атырбыт линияны сығарытан, Ленинградтан тейтен бері әңе аналлақ. Оны әрдеттен доғалардаға ғатан баран күхелен бұхытынан әрі сәрілен ұлы болмады. Этіннеттен білден тұрар бәт әлбәк сүті өлі тақсы бұта. Тоғы етаққа 1939 сылларға күхіл армия офисеске хамай командалыр составын әрбересияты өхеннер біттірі. 5 маршалтан 3 маршал өлірілі біде. Байынны өкіріктар бары команду үшедері бары өлірілі біттірі. Дивизия генералығар тие. Онтан Сақахириттен Исай Карпелден гражданскай сәріге білі біт, ұлақан сәріхіт, кехі біт, Амурға бар дивизияға штаб начальнігінен онна полковник звания лақыдген 1939 сыллаға репрессия түбіхен, бұ ұсталыны онна дойду халалтатын өлі-өргі тұғыламыт, байынны командованың хағырығыр күтінна дейін. Кені оның тұқта сұғына оқ бұл оқтақ. Бұл оқ Амурға бар дивизия
штабын начальнига Исай Карпет. Кини ол отут алсылака ытылан өлүрлүйдү. Иту курдук серий кемигер, серийнигер. Кыхыл армия АПСС-кай онна командынай состава олок уларьян. Диңнак тик серийни бит-бит жоннар ахсанара олок агыян. Тобуонча бирыгана гражданскай жонунан толорулан бу серийге эре беги билимнак болан калбыппыт. Ити серий бастыкы кыллары коттору бир бастыкы бир шинетинен мен агабыт. Севескай союз серийге билимненен 1939 лакка кийин кабылак призып оңорбуда. Бу призыпка беги улаттарбыт эме кабылыбыттара. 1939 лагы сайыны кумурга эн эбекхи кыыл армия кеккетигер кийбите. Онна тонна согуру үйрене хыджар студенттер кытары призыпка кабылыбыттара. Олар истеригер Феодосий Семенович Донской 1939 лакка армияга ыңырылыбыта. Кини ити 39 ылтыныла 4-5 ылга дери серий уаттак серийни бартын аспыта. Онна серийни кыйыннан Берлин коракка түмүктөбүтө. Берлин корак рейхстагар кини ата мүйөлөргө сүппө курдук калска түхерилен билигин туук бар серийге анаммыт альбомдорго көстөр кирер бие онун Феодосий Семенович Донской атынан бу сакалар аттарыттан кини рейхстаг истине тигер сурбута макталлак албанат биги олаттар бетигер.